social media mazé Amir sáfolla dorod dahái, beci fet furer, héndilla hodún manúic asé dé. Halotoré buzíyaré goré dua, no buzíyaré no. Manúic ibá kessú hóbor tóbor faiyé falla. Eto uroinna hóbor, ze Amir sáfolla en óiye, on óiye, maf gorí diyé, ekká óiye, ekká óiye, ei se hodin uroinna hóbor, hakikot no. Te uroinna hóbor loi ar hono dhoor no hono, atika ibálla mamala hál ói zaibo goi en hoó. Ín kiyólla hoó de, okat asé né? Okat asé né, zibáre nam dóri dóri aré, hána hoiya noiya gorór, óiya noiya hotábattára hoór. Toi social mediat baade híyar baáre kessú goríbolla okat asé né? Nai falla. Okat asé de hodún manúic asé de hín hé decór manúic. Hé decór manúic de hísafe manúic hínottú duk mehénnot gorí aré gorénni, zinottú okat asé eriya. Okator baáre hotá hoilé gom no. Okator baáre hotá hoilé gom no. Théng sassaraile beci dure no zawa. Bana ki gorí sire de. Gal sassaraile beci dure zagói. Okator baáre hotá hotá no hoiyó, cúndor no. Otó ene woktóre siniyaré hoó foribó hom se hom. Furani dahá de no óiye. Híballa ziín manúic ére duñra-duñri gorér, te manúic híinoré ótiya ina, híbare mane de, híbare mane de manúic híin endilla iya. Héng hoiyaré sabut dahái di fare fán gorór dua. Mogor hákikot mano de no. Hákikot mano de no. Bokuwas gorór deri. Hákikot mano de no. Ére híballa ziín manúic duñrer, híbar biruddé uggúa no táibo no de de. Ítara iín endilla endilla gorér diya, híbar manúic híine Bangladecóre dóri aró de endilla endilla hoó diya, héng hoibálla ekká de rasta gorí dór de. Okator baáre kúla zogói, héçam asé né, héçam, héçam. Héçam asé né? Héçam sára hotá no hoiyó na. Manúic íba híyot asé, híyanttún kúb mehénnot ókkol soler, te ére social media mazé gágguwai faida nai, héndilla gorí. Faile dua goró, gágguwai faida ki? Gágguwai faida nai, dua goró na. Zetará duñrer, hítararé Allaye hédayet douk, zetará ziyánot buzá forer, híyanot buzái faribólla, baade ducmon foida no óibolla, ar mamala aró lamba no óibolla. Héndilla ekká gorí ar dua gorí fara no só na, híyane héçamor bútore, okator bútore híyane nai, inde okator baáre. Héngga goré sossoror giyán gorí. Hóbor faiyó né ki? Hére, héçiyar maincé duñredde, héçiyar maincé mamala ilé ketika gorédde. Hóbor faiyó né ki? Manúic héçiyar hínottú guccá uçá gorédde. Héçam sára beçain. Ekká dana, yar mazé ham tam hóbor tóbor faiyó falla hontú. Naki social media ma uroinna hóbor ekká faiyó de. Híyanor bútore hákikot nai, ete hákikot ar dilla. Hákikot ar dilla. Social media ma hoiyé de yían hákikot no. Toi dhoóñror falla, híballa hon ekká ba izzot bori óibo de, híyanolla dhoóñror falla, sibi dibolla, zu goródde falla. Añára asóle zuit faile baádur kuwalai, bezuit mikká óile mottor baade, moimar sifot tiddo háthi zaigoi de, héça hottí kom, hók hotá hoile kom hoile muiyó goillám de. Toi aijja lamba thaim baade Ruáingga koum dáiyare fúrai zargói de ottór mazé uggúa morotfua. Óde Ruáinggar kúnor bútottún. Allaye zobin sinai diye, híbare zobinor mazé foóñsai diye, koumor muúntun, koumor ekkán ham. Allar nobi endilla gorí, wotonolla endilla gorí ham goijjé, hakiki duniyair mazé yó nizor hók nizor théng gorí luwa foré endilla cíkaiye. Toi koum, macállah, zetarán asé, hétarán maramari, dóradórir obostár mazé to woton sibi dóri táki giyé goi. Noóile yar agottú tabbere dhoóñre eriyó añára dec cúri di félaiyi, zalaibó falla en hoiyé, maye duñrai diyé, bafe duñrai diyé, mor fua duk faibó falla en hoiyé re hé obostát. Mogor ya hákikot, Amirul Muhtarom Arkanor zobinor mazé koumor muúntu pec ónor for, koum zulumot, bec zulum hái baade yó híba foóñsi aró koum hín dec cúri no de. Kessú manúic Bangladecor mazé híjorot óiye, hítara yó bec bák manúic decór entezaror mazé asé. Te hísafe añárattún hár woktót mazé decólla, koumolla ham gorá foribó. Tó mogor aiyér de ehón duniyai teknoloji mikká, añára age dekkí de, Mas dórar mazé diyán hola cíl de. Mas dóitto de doriyattún, hálottún, zurattún, sórattún, baade foóirottún mas dóitto de dui dhilla. Ek dhilla zái, ar ek dhilla borki. Ehón gulail mariyó mas dóre. Teknoloji mikká óiye de, manúicor demak, cíkar goríbar demak bicí hotornak. Hé hísafe murar mazé zeto kisímor fukor decót mazé zool bicí, óron cíkar lóti kura cíkar, faik foicco cíkar gora, ehón teknoloji bicí óigiyoi. Age cíyari kura diyaré cíyari kura, hákiki cíyari kura, falok cíyari kura diyaré cíyari kura dóra foittó. Te ehón cíyari kura dóra noforé, laa cíyari kura diyaré, battari, betari uggúa loiyaré jahás uggúa dile, ibáye bakkaribó, ubáye louribó, baade ham ói zagói. Kiyá manúicor demak tes óigiyoi de. Manúic cíkar gora. Híyatte aró demak tes óiye de Ruáingar ze fottú thiañniyala cíkar híba. Ruáingare dúka diya cíkar híba, híyatte aró bicí teknoloji estemal. Te hotálla nizor fute zíaindor hók, hotálla nizor mehénnotor hók, endilla Yurop Amerikattú flaing goríyaré baade rifuzir mazé 10-12 lak manúic asé de hére flaing gorí híyar mazé zar. Yá dec bidecór mazé manúic dec hoiyaré báfa sinta gorér híyar mazé zar. Zaiyaré hár flaine flaine maincóre dúka der. Men hotá óiye de uggúa insánottún dúkattú basi faron. Hé dur foijjonto akol estemal gorón sa dúkattú. Te ekkán hotá aif nozoriba diri. Ziín Bollywood, Hollywoodor film tilin soóiya, saá de ítara saá, noóile ehón mobail niyalaile mottor theliyar óile ai. Bollywoodor mazé bóle Akshay Kumar uggúa hoó de, Akshay Kumar hoó de fúinno fallaiya. Kessú maincé fúniba, kessú maincé dekíba. Híte bóle bicí kilari, karate zane de eriya. Koriyattún híte giya loiye, certificate loiye, kéla zane de, karate zane de. Toi híte Choleng mastor. Híte ziín filimor mazé kemrar bahaduri gore beci bák. Motorsaikol salok, honó mikkáttú zap mara forok, ikká gora forok, pelenot dóriyaré baade helikoptarottú zap diya forok. Hér híte foijjonto ki estemal gore de? Tar cókolore diyaré, ítar cókolore di mukkán lagai, baikka ziín sairkesot mazé hodún héndilla nadde de, ulde de, hodún manúic nái, hénti manúic uggúa diyaré, uitar ham yían ite goráibo, namman hone loibo, uite loi félaibo. Héndilla. Ziín Hollywoodor yá Bollywoodor. Tohón buzá foredde shooting borabor goredde híba loiyaré, theliyar dekídde híba loi film eddilla né. Saá foribó. Toi híyan saití demak estemal gorá foré. Shooting gorár héng hoódde óile mui bastob shooting saiyón de asé, ziín film goré híinor hákiki shooting saiyón, mui shooting omá boóut bar giya goijjón de asé. Ítara ekkán tebilottí de fal mari no fare. Mogor hákikot óile ó dui tin tala, sair tala, óttu fal mare de héndilla gorí aré deháwa. Toólla Allaye bekkúnore akol diyé, bekkúnore akol diyé, film, shooting, theliyar, tinnán. Theliyaror mazé héntun endilla gorí thani loiyaré action nan maincóttu ziyán bicí cúndor laibo, híyan theliyaror mazé aniyaré dibo. Shooting goré hoódde híbar mazé ebbe bola zuri yá ar ekzonor áta gorái dibo, yá ikká goríbo, baade héndilla kemrar action. Film borabor héndilla óne no saá foribó, yíanolla Allaye ki diyé, akol diyé. Toi Kadir Khan hoódde, óde zetodin manúic, film zetodin, hotodin solibo film ibá. Shooting loi, film loi, theliyar loi borabor no de yían hítara gin hítara hoó fare. Uggúa ekzone sual goijjé, "Í film hotodin solibo?" Zetodin manúic bekuf táke, zetodin solibo. Héndilla. Toi hé no dóile ki gorá foribó? Salak ówa foribó, salak. Koumolla ham goittíyo salak ówa foribó, decólla báfitíyo salak ówa foribó, Allar waste óitíyo salak ówa foribó, Allar waste goittíyo salak ówa foribó. Salak hoóde híballa Allaye akel hoóde sis yían diyé. Akol hoóde híyan sis diyé hísafe híyanor mazé híyanoré mozbut rakíyaré akol híyan estemal gorá foribó. Toólla dúkattún basón. ziín refugee mazé activist boniyaré, refugee mazé moloi ókkol, mufti ókkol, bekkún endilla, tabbe dalal, inor dalal, uinor dalal, iín lese añçer fán endilla mamala ói giyé goi, lese añçer de endilla mamala óiye. Hé hísabe lese añçile háfe ailla hoóinde baijja mari féla hoóde héndilla ekkán wakiya. Ehón añárar koumor bútore muhaddes saab ó tabber fisotti ói giyé, mufti saab ó tabber fisotti ói giyé goi. Hé hísabe mufti saab hodún bala zuri tabber fise ói giyé goi, kessú kimoti saab ókkol bala zuri fissa gorí di félaiye, héndilla mikká ói zar goi mamala. Hotálla koumottún akol estemal gorón sa. Akol híyan Allaye sóiyi estemal gorí nize basi, duniyaittú yó akérator mazé yó basi faribár héndilla ekkán sistem torika apnaibólla Allaye akol híyan diyé de hén óibo. Sóiyi golot forok goríbolla. Totálla Allaye bekkúnore buzíyaré sabet kodom táki, saccáye zobinor ham goríbolla, koumor ham goríbolla, Allaye bekkúnore toufik nosib formok. Ferecani hoóde yían nogoríba, incáallah ferecani hoóde híba, bondú bóle, añára insanor hénot dóile añára Rohingya koum dec bidecor mazé ferecan de hámaha tákibo. Te hé hísabe ferecani hoóde híba loiyaré kélai kélaiyaré baade kúci talac gorá foribó. Toi acá gorí de bái, añí buzí faijjó. Buzíbolla kucíc goríba. Filim edde shooting bec kom. Abar filim edde trailer ó bec kom. Trailer ottú ziyán cúndor híyan dahá de. Toi híyan saiyaré baade buzá foribó íba trailer keén, filim keén óibo, sailé gom óibo né no sailé gom óibo, yían báfibolla Allaye bekkúnore akol diyé. Toi akol estemal goríyum incáallah. Ze ham Allaye añára Rohingya koumoré lok fa baiyé, ham híyanor mazé incáallah sabet tákiyum, ham híyanor mazé mehénnot goríyum incáallah, Allaye mehénnot goríbolla toufik douk. Toi filim shooting forok gorí faribálla Allaye toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.